Kamusta? Manipod ita aging gana Hulyo 2024, dagiti agaw awat iti Quest Medicaid ket rumbeng a paparuenda ti coverage da. Ti panginsigurado ti agdama nga address mo, numero ti telepono, ken email mo ket panginsigurado nga agtultuloy nga umawat ka kadagiti tinapapateg nga impormasyon maipanggep kadagiti benepisyo ti Medicaid. Kitayam ti Koream, kinsiputam ti derosa sa sobre nga agapo iti Quest Medicaid. Dagiti instruksyon iti panangpabaro iti coverage ket addanto iti uneg ti sobre. No adda sa ludsud mo, tawagam ti numero ti telepono a masarakan iti likod ti health card mo. No kasapulam ti tulong iti lengguahem, ipakaamom iti operator mo tapno maikonekta na ka iti umanato pataw. Adda dito iti Quest Medicaid tapno masigurado nga agtalinaed a nasayaat dagiti miyembro ken agtalinaed a nasa lakniban. Para kadagiti dadumapay nga impormasyon, bisitaan niyo ti medquesthawaii.gov.